Цкъа мехкаш хьуьнаш къовсучохь жимах йолчу йоӀ аьлла хилла: зудчо ца дича цӀийнах цӀа ца хуьлу аьлла. Церан къамел хеш Ӏаш хиллачу дас сацам бина, махкахь уггаре а къен стаг лехна, цуьнга шен жимах йолу йоӀ маре яла хӀуьттаренна. Дас къобалдина захало тӀе ца лоцуш, да юьхьӀаьржа са хӀоттийна хилла йоӀа. Ша маре елла волу стаг мелла а цӀинвина, амма хӀетте а шен къел ловш, Далла тӀе болх биллина, Делан кхелана реза хила ехаш Ӏаш хилла и зуда. Цхьана дийнахь кхеран кетӀахула тӀехволуш волчу хӀонсе воьдучу кхаа стага мала хи дехна цуьнга. Зудчо мала хи а кховдийна, хаьттина цаьрга, лаатар леларий, гена доьлхий аьлла. Шаьш мах лелош ду, меха доьлхуш ду аьлла оцу наха. Зудчо шен майра вигахьара шайца аьлла, дехна цаьрга. Вуьгур ву шаьш аьлла оцу кхаа стага. Чу а яхана, зудчо шен цӀийнан дега и вайн кетӀа веана кхо бере, урхаллаций говрашкара охьа а воссавой, чувалаве аьлла. Некъахошка са а даийтина, шен таро ерг царна яа а елла, хаза хьошалла а дина, уьш новкъа баьхна хьекъал долчу зудчо. Ткъа хӀусамдена хьехар дина, деш мел долчу хӀуманна хьалха хила, некъан гӀиллакх леладе аьлла. Шен хӀусамнанас ма-хьеххара, накъосташа некъан гӀиллакх лелош, кӀеда-мерза волуш, цхьана хӀуманна тӀехь мало ца еш, дечунна тӀехь гуттар а хьалхе йохуш, шаьш арадаьккхина гӀуллакх дикка чекхдаьккхина, цӀехьа бирзина уьш. Бехачу новкъахь хьогалло чӀогӀа са бӀарздина церан. Новкъа схьабогӀучу царна бердашца яьккхина, хьех гина, адам чоьхьа даллал бертиг йолуш. Оцу чу вайх муьлха ваьлча баьӀхьа хир дара теша, цу чохь адам делахь, мала хи доьхур дара-кх бохуш, накъостий лаьтташехь, хӀара къена стаг ша хьожур ву цу чохь хӀун ду аьлла, хьех чу ваьлла. Цу чохь жоьра баба карийна цунна. Шен де дика а дина, мала хи дехча, цхьа ведар дуьззина шийла хи делла йоккхачу стага некъахошна. Хи дӀамеллачул тӀаьхьа ведар юханехьа дӀадала ваханчу къеначу стагана бехчалга юккъе хьарчийна цхьа хӀума елла жоьра бабас. Айхьа схьа ма яста хӀара хӀума, хьайца болчаьрга а ма ястийта. ЦӀа а хьой, хьайн хӀусамнене дӀало аьлла. ЦӀа кхаьчча, зудчуьнга дӀаелла цо и хӀума. Схьаястийча, цу юкъахь кхо жовхӀар карийна цу шинна. Царах цхьаъ дӀа а доьхкийна, гӀаланаш санна яккхий хӀусамаш яйтина цу шимма. ШолгӀаниг дӀа а доьхкина, гӀаланаш чухӀотто оьшуш мел йолу хӀума эцна цара. КхоалгӀа жовхӀар куьцан чу дӀаоьллина. И дерриге а дӀанисделла даьлчи, оцу хьекъал долчу зудчо шен дега хабар дахьийтина, 60 бере а валош, ша йолчче хьошалгӀа вола аьлла. Шега и тайпа хабар кхаьчча, дукха ца Ӏаш вахана да шеца накъостий а буьгуш. Шен деца веана 60 бере чу а вахийтина, шен да тӀаьхьа сацийна зудчо. Кевнан йистера цӀийнан неӀсагӀа тӀе кхаччалц дарен туп яржийна, дарен новкъахула чу вигина цо шен да. Кхаа дийнахь, кхаа бусе дууш-молуш сакъерийтина. Хьешийн новкъа боху шен да тӀаьхьа а сацийна, чуьра дуьйна кевнан берте кхаччалц дарен туп яржийна, цу тӀехула аравалийтина зудчо. ДӀасакъаьсташ йоӀа шен дега аьлла: «ХӀинца хиъна хьуна, зудчо дича цӀийнах цӀа хуьлий». ДӀаешнарг Садаева Раиса.